Tunin thilha thusim khat ana sei kit u hitin. Thilha thusim isei ding u chu hile, Ka loipa te in kiti thilha thusim khat ana sei kit u hite. Nikhat hi ka loipa ka koma ahungin, ka inkote sese khola ache gam tauve. In ngah ding umlou jeh in, kei in ngah din eidalha tauve. Hapta masa a pat a chun ka in uva khu thil khat kamu jing e. Hijeh a chun kachanga kageh ngam hih e, neihung gehpeh o, tin eihung kou tan ahi. Hichun ken jong ka loipa koma chun, iti pasal pipi, hiche ho poupou a chu kichap nalai dam, tin kaga dai in ahi. Alangkhat a ka loipa inkote umlou pet ahi jeh chun, ka loipa koma chun, henge hung geh nange, ipi le ka inkote gahetsah masat hite, katin, ka inkote chu kaga hetsah lhon tan ahi. Nilhah lang nisa lhumlhum a chun ka loipa toh chun ama room a TV chu kadom lut lhonin, bu hon ding jong gel pha talouvin, hiti chun TV kave lhonin ahile, kana imu lhu paipai lhon tan ahi. Jan pung 7 donin ahin, thil gin khat kahin jan, hichun kahung khangdoh tan ahi. Kahung khah khah a, ka loipa kavet le, ka kom a chun ana um tapon. Hichun kitchen langa thil gin kajah kit phat chun, kitchen langa chun kache phei tan ahile, ka loipan bu ahon chu kaga mun ahi. Kei jong kitchen a chun kalut in, tui kadon in, ka loipa koma chun, hon loi loi o, gilkel aum tai, katin room langa chun TV ve din kalut tan ahi. Room kaga lut lut le, room sunga chun ka loipa mama chun TV ana ve kit tan ahi. Hichun kei jong kaking dot in ahi. Kitchen a na um hilou ham, itih kah a hilai a, hilai na nagei man kit ham, tin lungdong tah in kadong in ahile, aman jong, kitchen a kaum khapoi, toilet kache a, tua chu kahung pot bep ahi, ahin ti kit tan ahi. Ken jong toilet a na um le kitchen a um chu koi ham, tin kadong tan ahile, aman jong, koi um ham kahepoi, ahin ti kit tan ahi. Hichun kei jong apet pet a chun room kot a kon chun kitchen lang chu kave in ahile, ka loipa tobang bang chu kitchen a bu le me ahon chu kaga mu ngal kit in ahi. Hiche pettah a chun room sunga um ka loipa koma chu, hung ven, kitchen a um pa khu, ti ding kati a, kakinung hei le, ana um tapon ahi. Room sunga kon chun amang jing in ahi. Hichun kei jong kamo tijat doh tan ahi. Room sunga chun kalut in, lupna chunga chun kamo tou tan ahi. Kalunga chun ka loipa hi thilha hi ngam ham, kitchen a pat room langa hi mang lele ngam hitam, tin abang le ka loipa chu kahin gingmo ji tan ahi. Hiche pettah a chun room kot a kon chun numei khat, amai jong dangset, asam jong khul hen, alu ahin dadoh sah in, kei ahin ve in, ahung nui in ahi. Hiche pettah a chun kipasal sah ti ho chu amang del in, kamo pen tan ahi. Kapen le kitchen a kona ka loipa chu ahung lhaidoh in, ipi thu ham, tin eihin dong tan ahi. Hichun ka loipa jong thilha ahilou hetna dingin kakoma um Bible chu kalan, ka loipa chu kathamsah le, atham phat na chun, mihem ahi ti kahet phat na chun, kahai ahung nom dom in ahi. Hichun ka loipa koma chun, ajo a kitchen a kahung a, gilkel aum e, hon loi loi o kati jou jou a, room a kalut le, nang tobang bang khat aum in, chomkhat jou in amang kit tai, kati le ka loipan jong lungdong tah in, itia kitchen a nahung a, hon loi loi o nahung ti ham, nahung doh a chu kitchen a jong nahung lut poi e, Toilet lang najon paipai e, ahin ti kit tan ahi. Aumdan chu kani lhon a kalung hun alah amang lhon dan ahi. Kaloipa mi meisan ho ahi jeh chun, kitchen a achanga kile ngam talouvin, kani lhon a chun, kitchen a kaum khom lhon tan ahi. Kaloipan jong anom thei hih e, room jouse light vah hite, atin. Room jouse a light jouse chu kavah lhon in ahi. Bu le me min min a chun, keinin jong bu kakineh doh lhon tan ahi. Kaneh pet lhon tah in, anu le apa room langa light chu akivah jin, akithat kit jin ahi. Hiche kamu mu lhon chun, bubel le mebel abona, kaloipa room a chun kakidop lut lhon in ahi. Chule room kot jong patan kakam chah lhon in ahi. Bu neh ding kati lhon vang a chun, ilunggel anop thei lou jeh a chun, ima jong ne be talouvin kamu over lhon tan ahi. Hichun kaloipa koma chun, lum tate katin ahile kaloipa chun, gate jong kikam nai hih e, atin, kani lhon a chun, gate kam din chun, kapot lhon tan ahi. Kapot lhon a chun, kaloipa chu, kakichat kaha hetsah nom lou jeh chun, kingamsah tah in la kasa choh lah lah in, bang ho le touna ho chu, drum bangin kakhut in kaga khen jin ahi. Hiti chun gate kaga kha lhon in, kahung lut lang lhon ahin, kot patan kasung kam lhon in, kin jong ajo a la kasa a, drum banga kakhut a, bang ho lah touna ho kakhet bang a chun, kahin khen in, room lang chu kahin jon lhon tan ahi. Touna chun, drum banga kaga khet kit le, kakhut chu khut khat in ahin tuh bangin, ahung kiman in ahi. Kin jong kavet le ima kamu lou phat a chun, room lang chu kadel phei tan ahi. Room lang kadel phei a chun, kaloipan jong, thil khat vang aum kit hitante, atin, ama jong kicha tah in kanung a chun ahung jam in ahi. Room kalhun lhun lhun a chun, lupna chunga chu kakal doh lhon in, pon kakikhu khum lhon tan ahi. Chomkhat set athip beh tan ahi. Hichun kaloipa chu kaga kou le ama jong a imut lou lai jeh a chun, lupna chunga kon chun kakum lha in TV chu ka on in kave lhon tan ahi. Ajeh chu kani lhon a ka imut thei lhon lou hitai. Hiti chun phat ahung che che le pung 3 ana lhing tan ahi. Pung 3 alhah toh kitoh chet chun light ahung thi in, room window mai lai tah a chun mengcha khat ahung kap in ahi. Kaloipa jong kicha sasa in lupna a kon chun akum lha in window mai a mengcha kap nomang dingin window lang chu ajon phei in, mengcha chu aga nomang in ahi. Ahung kile lang ahin, window chu glass ahi jeh chun, window polanga mi khat avom a kisem, 7 feet a sang avom a kisem khat chu amu tan ahi. Hiche amu mu chun ama jong lupna chunga ahung chomdoh in tho in, chat louvin blanket akikhu khum tan ahi. Hiche pettah a chun ka room kot lhon chu ahung kikiu tan ahi. Room kot ahung kikiu kiu chun kei jong blanket kakikhu khum in kahah khovah tho lhon tan ahi. Jingkah ahung hi hi a chun kani lhon in, in a kon chun kapotdoh lhon in, keiho in lang jon in kache phei lhon tan ahi. Kapot pet lhon a chu kakinung hei lhon in, a in u chu kaga vet lhon le, ka umna lhon, kaloipa room window a kon chu a room sunga mi khat in thim let lutna eivet lhon chu kamu tan ahi. Aumdan chu kahet lhon lou vanga, jan khovah kei a, kalup kakom lhon a room sunga ana um jing a dan ahi. Hiti chun a inkote ahung masang se a chun, kin ka in a kagepi tan ahi. A inkote ahung lhun lhun a chun, ima jouse aseipeh tan ahile, in chu aphet un, in thah asa tauvin ahi. In thah asah sung a chun, a in noi lang u chun mun khat a mihem gu kivui chu amudoh tauvin ahi. Aumdan chu mithi a, a in noi langa kivui ho lha hiding dan ahi. Mihem gu amu ho chu aladoh jou uva, Phatah a avui jou phat in akal a pat in, ima vang ana che tapon ahi. Thusim akichai tai.